Hello guys, welcome back to VST Parte YouTube channel. VST Parte vlog channel-a in rengin ka lawm seng cheu a. Tuta ṭum hi video kong siem nawk a. Kan lo kong hmu ta ding cheu a na. Vawisun hin bu an tuh a. Chu kei hi huona kong fe a, kuva hai dam kong phun bel a, oil palm hai dam. Kha tuhin bu fak ding kong lawi a. Bu fak dingin khu an inlawi mek a, chu khom bu kong hmu ta ding cheu a na, lan zo naw deu a. A bul men pek sin chu tawp chen lo en ding. Lo en hram hram ding. Kong fiel nawn che a nih. Chun like le subscribe, share button hai kha lo theng lo hram ding. Kong fiel nawn nawk cheu a nih. Chun hma tieng pei khom in support pei ding. Kong fiel nawn cheu a. In mi support-na hi ka lawm hle a, chuleiin chun video kong siem pei hlak a nih. Nangni hai zarin video kong siem pei thei ding a na, chuleiin chun ka lawm hle a nih. Awle, tuhin hung suklang pei ka tih. An so in e ka len lai hun ka zu fe ding a nih. Kan tu nau, a lan zo naw. Hi kan lo a nih a. A reng hin rubber phun ding kan ti a, chu chu saw tieng a faina tieng po saw bu tung kan ta. Rubber kan phun ding a na hin kung 1000. A chara la hung naw hi kan la nghak zing a. Chara 1000 phun chu na mei naw ni, lel um hle a tih. Bu vawisun hin an tuh a maw. Chu chu kong suklang ding a nih. Nakie le. Tuhin bu fak an lawi lai ka zuk tawng fuk a. Kei khom hi kan huona bawk. Kuva le oil palm phuna kong fe lai khan an bu tuhna ka lo lak hman naw a. Tuhin bu fak zo hin hung suklang tum ka tih. Lo en pei dingin kong fiel cheu a. Tuhin tu tieng pan ka ta chun kan lo a thlai chi hrang hrang um hai hung suklang ka ta. Khu vai, khu vaimim a na. Vaimim tieng khom hung chu fe ding. Lai hi vaimim bil bik a a siem a na ka nuin. Lai hi vaimim hai. Kuom hai hung ṭha thei khawp el. Kuom ngai nei tih. Kya baat. Kya baat hai. Kuom ṭha thei khawp el. Lien ta na nuin. Lien khawp el. Nei tih. Saw vai sa. Tuan um zing. Ṭha khawp el. Lai khawm an um a. An lien thei. Ti ngai lem chu. Ye dekh, bada bada. Sarkar vaimim a nih. Baap re baap. Lien e. Ye dekho. Khulai hmun um pit vong. Chun dawn kho. Hmun rawk chu hi. Hi changkha, changkha rang. Changkha rang a na maw kha. Hi vai hi. Vaifanghma. Vaifanghma a na hi. Chun hi. Hi anṭam a na maw. Chun, chun, chun. Hi, hi, hi. Lengmaser. An hnik a nih. Lengmaser hi chun hnik nasa. Hril dim ta nawh. Chun hi hi an phui. An phui a na maw. Hi hi fanghma tak a ni chu chu. Fanghma tak rang. Doi. Hi hi denga. Denga senpa. Denga senpa ni. Hi aite hai khawm a bitil. Aite hai khawm a bitil. Hi vaiangthur. Vaiangthur senpa. Chun hi belawi le vaiangthur pawl. Belawi hung sam a nih. Tam hi vaiangthur chu. Hi parsen. Oh, hmarcha ka hmu ta. Hmarcha kung. Hi vang hmarcha kung. Vaiangthur ko lang. An ri sit ta chu. Nupui ruol ka chu nupui ruol a na. Vawisun bu tuhna maw ka nuin a ṭhuoi chu. Dol. Kai dol men ta ka nu hi. Nu. Kai dol men ta ka hi. Manjang, manjang. Manjang. Manjang bal. Hi. Bahra. Dangka tho. Hi mawt kung. Thingfanghma. Hi. Reng thei khawm a ni lai. Nisa lum lei khan maw. An hnik hlak an chu. An ro hi. A ram te Lalpa. Hi va hi bahra. Bahra ni. Ṭhat thei dan ni. A hnai ṭhat thei khawp el. A hnuoia khun a bal um ni. Li da li. Hi hi fanghra. Fanghra heng khat. Bel ni ni dam lo. Lien thei ni. Hi hmarcha kung a nia. Hi bethli. Bethli a ni hi. Fai. Lai jo. Go fak ta ding. Ka phi ta ta kam. Hi arsa an lo fak na sa. Busin chu. Arsa fak pa hoi se. Kan tui kan la zo deu naw. A chung hi temporary mei mei ni. Hi thlang hmeru. Thlang hmeru lo sung ring. Kya baat hai. Samso, samso ram ui. Ram ui. Sa mangso. Nin tung rong lo sim ro ro sur ni he pan choi mo chen. Ni he nin choi. Da che. Bu fak khawp a ni nui naw kan ta. Bu fak khawp a ni nui naw kan te. Hi a van thu rang la. Ṭha thei ve. Hi. Van thu. Hi bun tu na. Bun tu na chi ben chir. Khawm hi fanghma. Hi fanghma tak a chin pa maw, a chin pa kha. Hi hi sulu kung. Ṭha e. Fanghma hi. Par an ti. No. Par. Dengga sen pa. Dengga duk pa ni. Ṭha e. An hnik a naw hi. An hnik a, an hnik a ni. Hmarcha kung ṭha e. Deu hi. An hnik ding a ni. En lai. An hnik tai ding a ni. Hieng hai hi aithing. Aithing, aithing. Aithing hai ye bhi. Ye to beloi hai bhai. Ram nang hai. Wen bele di. Ran ran nang. Wow, hi lai hmarcha chu par an ti. A par. Chun an sa te inhmu tir ka cheu. Hi an sa leng khata lo a maw. Lo a ching hlak an sa ni. An hnik, an hnik. An tel ve bek lo. Romai. Romai rang. Par an tai. Romai rang. Na. Sa vai sa par an ti sa te. Kya baat hai. Par an ti. A wow. Lai ai chu chu. An ta par te nal dan. Wow. A lien pa te chu. Hmarcha lien pa ni ti. Sak khawp el. Hmarcha kung lien. Chun, hei hi. Khat. Leng masel. Leng masel a ni. Ni ka ni o. Zawng sa le dam, ui sa le dam, chun. Khat le dam. Ai, suwa ni. Thil lei sa le dam maw. Hi ngai ka mi hmarcha tho a ni. Ai, thi. Vaimim bil ni. Hringkor. Kya baat hai. An ri sit ta hai, ni chal chal. Nui nasa. Nui nasa. Manta kung. Manta kung ni. Manta kung lien te. A par vel an ta. Lo hi. Par hi. A par hi. Vaithur kui ṭha thei bek bek. Lo thap thei dan. Mak khawp el. Kya baat hai. Fanghrat. Fanghrat kung. In hmun ṭiek a ni hi. An hnik a ni. In hmun ṭiek. An hnik hle a ni chu. Manta kung. Manta kunga kan inman a ti hre. Kha hla dang in hre chun hung comment ro. In hre ve ve chun kha hla Manta kunga kan inman a ti hla hung comment ro. Khawm hi, wow. Fanghma te, fanghma tak an ra, ra chin pa maw. Na den hnik a ni. Kut tum rul rul pa. An hnik a ni. Ye dekho bhai. Lai comment. A lien ni mi. Manta kung hi. Sa thei manta kung mi. Chun hi. Vaimim comment ro. That dan. Oh my. Hi en ro hi. Ra ti si. Hi vai. Ra ti si hun. That dan. Wow. Fanghma ra ti si. Hi fanghma rang khawm hi. Fanghma rang a nia. Chun hi vai ra ti si. Mai dawn khawm hi thei. Fanghma lai mai hung. Par sen. Hi chimna met met a hai maw. Ei phun hlak. Hming ka hriet ta hi. Vaiangthur a nih. A var pa. A hming ka hriet naw na ka chan. Vaiangthur var pa a nih. Tam khawp el. Pawng la le. Ye dekho. Peng phelep dam lo man ti. Hi. Vaimim bil a nih. Vaimim bil a. Video la zuk siem pa a nih. Vaimim hai ṭha thei khawp el. Kya baat hai. बहुत, बहुत सुंदर नज़ारा देखने को मिल रहा है। Lien hle. An tu hlen ta. Vai ai ang. Bu an tun ta. Aman, a best. A best ka ti kha maw, an phu chawp a maw, a bit an ti ni. An phu chawp ni, aman, kei a bit ni. A best kan ti a maw. An, kan to le. Bit. Ruoi kha zuk sur naw sien la ding a na maw. Suk nal len te. Ar bu chu ka hoi len ta.